L'initiative du jour. اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم الناس الكل في l'initiative du jour. اليوم نحكيو على un événement ينظموه l'ENI Carthage، donc ENI Carthage Robot version 7.0. نحكيو على l'événement هذايا يضم 700 فريق من les écoles d'ingénieurs، قرابة ال 2000 طالب يشاركوا في l'événement هذايا. L'événement اللي باش يصير نهار 11 فيفري في مدينة العلوم بتونس. باش ناخذ اكثر تفاصيل مع ريهام صغير، vice-coordinatrice de l'événement. ريهام، اهلا وسهلا، مرحبا. سلامة مدام ريم ومستمعين Express FM الكل. شكرا لك ريهام. هيت نعطيو فكرة شوية على l'école نتاعكم قبل ما ندخلوا في تفاصيل l'événement. باهي، l'école nationale d'ingénieurs نتاعنا اللي هي école l'ENI Carthage هي école étatique و elle offre quatre formations de diplôme d'ingénieur اللي هما génie des systèmes industriels et logistiques, génie informatique, génie mécatronique et génie des systèmes infotroniques. عندنا في l'école نتاعنا plusieurs clubs actifs و principalement trois clubs de robotique اللي هما احنا تلمينا الكل pour organiser cet événement، l'ENI Carthage Robot 7.0. D'accord، donc هذه الدورة السابعة. Oui، هو événement annuel وسنة احنا في ال septième édition. واضح، donc هذايا une tradition ولات عندكم في l'ENI Carthage. فاش يتمثل بالضبط ريهام l'événement هذايا؟ باهي، l'événement de robotique، للعباد اللي ما عندهمش فكرة، هو événement يدوم toute une journée معناها ويكون فيه 4 challenges. ال concept باش يكون ال premier challenge هو challenge suiveur de ligne، اللي هو robot autonome لازم يتبع ligne من غير ما نمسوه معناها ال robot. Deuxième challenge اللي هو challenge tout-terrain، يكون كيما نقولوا سباق ما بين les robots téléguidés، وكما اسمه معناها tout-terrain، لازم الروبو يتعدى différents types de terrain، مثال حجر، رمل، ينجم يطلع des pentes، يتعدى des dos d'âne هكاكا معناها. عندنا troisième challenge اللي هو challenge fighter، c'est le big show معناها في ال compétition الكل. كيما نقولوا يكون عندنا des robots avec des armes ويتعاركوا في وسط ring معناها، واللي يربح ياخذ compétition. وال ring نتاعنا في ال fighter هي la deuxième، معناها ثاني اكبر ring في تونس. وعندنا زاده quatrième compétition اللي هي compétition اسمها junior، للعباد المغرومه اللي اقل من 18 معناها. Très bien، donc هذا justement يخليني نسال شكون ينجم يكون موجود، شكون ينجم يحضر. En tout cas، les différentes catégories هذوما اللي حكيت لي عليهم ريهام باش يصيروا نهار 11 فيفري في مدينة العلوم بتونس. Donc الخدمة نتصور بدات تحضرت. كيفاش اللي يحب يشارك il peut s'inscrire؟ Donc هوني هذايا événement مفتوح للطلبة الكل في les écoles d'ingénieurs الكل في تونس. اي bien sûr، فما possibilité للمغرومين بال robotique الكل، مش كان طلبة معناها. ينجموا كيما قلت عندنا compétition junior، فما des clubs نتاع صغيرات مغرومين بال robotique ينجموا يكونوا حاضرين معانا زاده. معناها العباد الكل تنجم تشارك. كيما قلت لك هو événement national وان شاء الله سنة on vise l'international. فما شكون كلمنا même من الجزائر يحبوا يشاركوا des clubs معانا. باش يتحل ال formulaire ان شاء الله على قريب لل participation، وكان تحبوا تتبعوا les actualités نتاعنا الكل على ال page Facebook و Instagram نتاعنا اللي هي ENI Carthage Robot، وباش تلقاو غاديكا récap لل sixième édition نتاع الناول اللي لمت كيما قلت انت بكري presque 2000 personnes entre spectateurs et participants. Très bien. ولل catégorie kids، الصغيرات، كيفاش ينجموا، enfin صغيرات، les jeunes اللي de moins de 18 ans ويحبوا يكونوا موجودين، كيفاش زادا يلزم بال inscription؟ نفس الحكايه، formulaire اللي على ال page Instagram، على ال page Facebook سامحني. وهما généralement فما اللي في وسط des clubs نتاع صغار، هذوكم معناها اللي لاهين بال club هما اللي يعملوا l'inscrit، وفما شكون يجي avec les parents نتاعهم، هما باش يعملوا l'inscrit à travers ce formulaire اللي باش يكون يهبط على قريب على ال page Facebook نتاعنا. واضح ريم. سؤال اخير، le gagnant ولا l'équipe gagnante في l'événement هذايا؟ فما peut-être une autre étape بعد l'événement هذا؟ لا لا، هو l'événement معناها كيما نقولوا باش تصير، باش يكون عندنا trois gagnants، premier، deuxième، troisième، و عندهم des prix معناها. في ال jour هذاك تصير sélection، معناها عندنا باش يكونوا عندنا معنا des jurys من les profs نتاعنا نتاع l'université، وكهو باش تصير sélection وقتها. Très bien، donc ماهيش معناها ريت في ال challenge يكون عندنا des points، مثلا يفوت ال mission هذيك عنده point معين، يفوت كل mission ياخذ point، وال robot اللي باش يكون عنده اكثر points هو اللي باش ياخذ la compétition. واضح ريهام، bravo en tout cas على l'organisation نتاع l'événement هذايا، وشكرا لك اللي كنت معنا وعطيتنا التفاصيل. ميرسي ريهام صغير، vice-coordinatrice de l'événement Eni Carthage Robot version، ولا plutôt 7 édition version 7.0. donc كنت معنا اليوم وعطتنا التفاصيل في l'initiative du jour.